Ungku ko banyak kamanangan ko. Gagah. Yo, ambo akui tu. Walaupun nyo baumua ndak pado ambo, tapi gagah. Gagah pado ambo, ambo akui tu. Ilmunyo tinggi pado kami sado e, kami akui tu. Ah, cuma ambo kalau lah yakin tu ambo, ungku jo lah yakin, apolagi awak ndak yakin. Ah, cubo kito buktian tu sanak. Dalam sumbayang Nabi mangatokan bisa urang tu baagamo bilo sumbayang, bisa lo dikecekan urang tu ndak baagamo bilo indak sumbayang. Ah, kito buktian, iyo ndak badiri kalimo-limo dalam sumbayang. Nan partamo sakali rukun Islam lai takana dek awak tadi, asyhadu an la ilaha, asyhadu anna Muhammadar. Ado tabuek dalam sumbayang tu? Oi urang, ado tabuek tu dalam sumbayang? Lai tasabuik? Lai tabaco? Bilo? Hari Satu bilo? Manga hari Satu? Hari Satu bisuak tu. Kama jawab ka hari Satu, eh. Oh, barang jawab. Sia nan manjawab hari Satu tu? Uni, eh. Caniang tadi tu. Bismillah. Ah, induak-induak dunsanak, ande-ande, apak-apak, imam katik yang ambo hormati, cubo kito praktikan. Sainggo nan ma nan indak amuah sumbayang tu, kalau tahu mode ko kaji e, sumbayang e. Kalau tingga sumbayang, tingga kalimo-limo e. Hancur kalimo-limo e. Cubo tonggak surau ko, cubolah runtuah tonggak di tatangah ko. Habih tu dolah ko. Turun sado e ko. Ah, lah terbukti tu, ah. Nan dibuek lah sumbayang, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar. Lai manggarik tangan awak. Jan macok nan manggarik, nak. Paniang lo urang mancaliak dah. Awak tu di Makkah dulu yo banyak. Ado nan kancang je tadi. Awak ka ditangkok tangannyo beko. Inyo antah sia-sia paja. Kancang. Ah, dicaliak elok tu. Manggarik tangannyo agak ulek, ah, dicaliak elok tangannyo tu. Ha. Di awak di Ulakan, di Padang Pariaman, guru awak maaja indak manggarik acok tu. Salah manggarik acok tu, ndak salah doh. Kaji ado lo di, baa mangko acok no garik tu ngku? Karano hatinyo mangana Allah kancang lo mode tu gariknyo. Di awak di Satariah, awak di Ulakan ko, di Padang Pariaman ko, gariknyo sakalinyo, asyhadu an la ilaha. Tapi bamakna tigo balipek, duo basatuan. Ha, ko Buya manyampaikan dulu ko. Buya Ungku Kali. Ah, kaji Buya, nan partamo nan dilipek tubuah nan kasa. Lai awak batubuah? Nan kaduo tubuah nan aluih nyawa, lai banyawa? Nan katigo sipaik auih jo lapa, ngilu jo paniang, lai ado awak basipaik? Sudah tu tingga Allah, Zaik, Muhammad, si pulangan sipaik kapado Zaik. Caro e, ah, tu Nabi ek dulu. Ndak bisa didanga-danga di Facebook tu lah. Oh, Muhammad Arif share langsung, ndak ka pernah ke dibaco tu dah. Dalam share langsung tadanga kaji tarikaik, tasawuf, keputusan, ndak ada. Cuma manyuruhan ado. Manyuruhan urang mangaji ado tu. Kalau basabuik pangka tu, ah, caro e, jauah baturuik ampia. Awak nyasikan ungku dalam Facebook kaji tarikaik, tapi singgongannyo, singgong manyuruah awak biaik, singgong manyuruah awak pulang kampuang mancari guru. Lah sudah rumah duo tingkek di Jakarta ko. Lah di Medan, di Pakanbaru, di Dumai, di Karawang, di Bekasi, di Jambi. Ado je sado urang Minang inan tu nyo, urang Piaman. Kok ndak pai, picayolah ka Bekasi ndak sambuah ko. Pai ka Tanah Abang, eh, Tanah Ajo, eh, ado sinan. Ha. Iyo, banyak situ. Ha. Mukasuik engko, alah sudah umah, lah bali oto mewah, alah baumah gai ciek lai, gai. Urang bini e ciek lai. Urang. Tapi ado we nan lupo. Atu, kecek Buya di siko, nan sapinjik, nan disimpan di dalam. Ah, nan disimpan sapinjik tu, Ngku, hubungan awak dengan la ilaha. Dek gara-gara iko ndak batanyoan ka guru, pai mangantau, tibo di rantau, picayo lo, eh, Tuhan tingga di ateh langik. Tuhan tingga di ateh langik, dalil Quran, "Summastawa alal arsy." Tuhan tu beristawa, barangah, manyunjua di ateh langik je. Lah banyak ayat Tuhan dilanggar tu, "Laisa kamitslihi syai'un" lah dilanggar, "Nahnu aqrabu ilaihi min hablil" lah dilanggar, "Wa iza sa'alaka ibadi qarib" lah dilanggar. Tuhan ateh langik tingga sajauah tu. Auih yang gaek tu sia mantan aia kateh. Iyo, kalau cukuik batampek tu butuh sasuatu, eh. Ha, di awak dek lai di kampuang, lai basobok jo guru tiok minggu, picayo lo awak Tuhan tingga di ateh langik? Tapi Tuhan ado di ateh langik? Ah, tu, ado. Tapi sinan tingga, eh. Di bumi ko ado Allah, siko Allah tingga. Di Jakarta ado Allah, di Jakarta tu Allah tingga, eh. Baa nyo ko maliputi sakalian alam, mamanuahi sakalian nunggu. Di mana saja berada anak-anak Minang, kalau pulang kampuang cari guru, cari ungku. Ande takah tu lo pulang anak ande lah baoto Pajero tu, suruah manamui ungku kanun gitu nah. Suruah. Oto lah nampak rancak den yuang. Bini ang gai lah rancak pado nan dulu nampak den ko mah. Sabalun urang baliak, pailah ka tampek buya dulu nak. Beko urang mati. Cek awak ndak ka mati anak awak tu? Anak awak nan kayo tu cek awak ndak ka mati? Mati. Bini nan rancak tu cek awak ndak ka mati? Nan si Desi tu mati. Si Dewi mati. Si Luna mati. Si Loni mati. Awak sarolah, eh? Oh, lampia bantuak e ko mah. Kullu nafsin zaikatul. Ah, ulang pokok liak kaji tadi. Jan lupo awak. Ah, tu tangko, urang nan sumbayang terlaksana rukun Islam kalimo e dalam sumbayang. Arti kato matematika e, kalau nyo sumbayang, tabuek kalimo rukun Islam. Kalau nyo ndak sumbayang, tingga kalimo e. Itulah makna tungku, maka walhasil, mangko jan cubo-cubo tingga sumbayang. Di awak manunjuak angko, manggarik di asyhadu an la ilaha. Dima digarik angko? Di mana kalimat tu kan panjang tu, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar. Itu dibagi buya siko ampek. La kalimah syariaik, ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik, Allah kalimah makna ko, la kalimah syariaik, tubuah pado kito af'al di Allah Ta'ala. Ha, sampai jo guru kito taruih tu, mak. Tibo di hakikaik, illa, nan dihakikaikkan situ apa? Ha, di hakikaik tu lagi. Asyhadu an la ilaha illallah. Ndak paralu dicaliak lu tu dah. Asyhadu an la ilaha illallah. Mati. Apo den dek ko? Apo? Awak mato diliek. Iyo, ande batilakuang, kadang garik tilakuang tu ancak lo nampak ande. Kalau acok garik e, tu beko awak batilakuang mo dek ko. Ah, tu acok mo dek ko. Atahiyatul. Ah, dilapia dek kuciang. Nampak dek kuciang, cek ko mancit. Ih. Putuih tangan dek. Nah, kaji awak bukan maindakan urang nan acok garik e. Urang nan acok garik itu batua lo. Ah, awak nan ngaji ko ndak buliah nan di awak nan batua doh. Batua lo tu mah, Tuangku. Pi di awak ndak ratu caro e doh. Sakali garik e, tapi manggarik itu basatuan ampu ko ka. Wakatu manunjuak tu lah satu e tu. Wakatu manunjuak tu lah mode ko e. Ndak mode ko lah, ko manembak namo e ko. Ko Ferdy Sambo ko. Manembak Joshua. Ayo tu Ferdy Sambo tu. Ado nan badunsanak jo Ferdy Sambo ni ko nak? Ah, indak. Ande bantuak tantu lo dendeh bantuak. Ambo deh rajin-rajin mancaliak berita je tu, baa pulo lai. Ha, ndak manembak ko lah. Ko ganjia lo dulu tu nan tagang je tangan e. Ha, sumbayang atahiyatu mubarak, baa manggarik, payah manggarik ni. Tapi kalau mode ko lasuang, asyhadu an la ilaha illallah. Baa malipek engko, ah, ko nak cari guru e. Baa malipek tubuah, tubuah e. Baa malipek tubuah, baa malipek nyawa, baa malipek sipaik, malipek ko maningga e. Ah, tu ni ndak buliah dibaco. Kalau dibaco tu ndak tamakan di utak paja tu doh. Sabab nyo lah mangaji lai. Dikecek ni ungku sasek, dikecek ni kaji ulaan sasek. Padahal ninyo nan tele. Ha. Kalau manunjuak tu kan ado nan satiko, ado nan Oh. Kalau nan rancak sabana, sahabat, ini bukan masuk rukun dan sunnah sumbayang. Ndak ado masuk rukun. Ini mubah-mubah saja. Nan sarancak e, samo luruih tunjuak jo lutuang. Kalau paja ko tangan agak panjang tu taulu e. Lutuang e siko ajo manunjuak mano ka. Batal sumbayang. Batal sumbayang deh, kok ndak batal doh. Cuma ndak kan. Ajan tasuruik lah. Siang doang. Nah, itu adalah ilmu hikmah. Itu kebijaksanaan urang tuo-tuo dulu. Samo jo awak, oh, lalok mati, mangecimpuang mati, induak. Apa lagi? Lah, lah, liak. Jadi, ndak manunjuak pun tak apa-apa. Awak ndak ado bakaji doh, ko ndak ado mangaji tarekat, ndak ado tu urang nunjuak, nunjuak lo, anang tunjuak. Nah, awak tunjuak apo? Ndak ado doh urang manunjuak, den manunjuak lo den. Ah, tu kan samo jo indak je tu. Urang ditunjuak urang lain tantu tu kan. Sia tunjuak urang, urang rumah den. Ko adiak den, ko kamanakan den, ko ipa den. Ah, sia den, ado jalan ajo nunjuak lo ang. Entah ai ka jo namo itu. Ndak ado nunjuak lo eh. Andai bako bangih ke ambo. Awak ko nyo caliak tadi ah. Ibo andai caliak ambo. Iyolah, lamo lo dak baco kaji tu mah. Ah, jadi, asyhadu alla ilaha illallah. Ah, di ilah tu digarian, tapi basarato hati, nan dihakikakan wujud Allah yang ado. Ah, caro maadoan wujud Allah tu, ah, tu nan bakaji jo Buya. Itu nan dicari dek awak tiok minggu kamari ndeh. Pailah ka Pakanbaru, pailah ka Medan, pailah ka Jakarta, tapi nan hari Jumaik pulang. Boyo, ado jamaah ko. Awak paramisi ko, awak pai ka Ulakan sampai puluah, pailah. Pi hari Kamih pulang. Sabab wirid hari Kamih. Ading ko, pailah. Banyak pitih, bah. Sia ndak bisa diaragon jo pitih, kaji. Ndak bisa, kan? Ndak tiok cacah sakali saminggu, cak den. Tiok cacah ka, cak, tiok cacah ka, wah, pulang. Tiok minggu tu, tiok cacah deh. Asiang-asiang je deh. Asiang deh, wah, asiang lo deh. Astagfirullah. Induak dunsanak, mandeh-mandeh, induak-induak ambo, apak-apak yang ambo hormati. Iko kaji guru kito. Guru tu dari guru liau. Guru tu dari guru lo. Gurunya dan gurunya sampai kapado gurunya. Nah, jadi, kalau awak lai ado kaji, di manunjuak tu ado ilmu dek awak. Ndak mancucudik, ndak katantuan je dah. Anu sakali, paja bakawan akrab bana, nan paja ko yo bana kancang tangan eh. Ah, dapek ko di tangan dek awak ang, ah, di pacian eh. Lah, ciek. Nan kaduo lai, rukun Islam nan partamo tadi, asyhadu an la ilaha illallah, lai tabuek dalam sumbayang. Nan kaduo rukun Islam tu sumbayang limo kali sahari. Awak kalau sumbayang bara kali samalam? Lai limo? Andai ba kok duo? Ciek pagi, ciek malam. Awak kumpuanyo ko nan siang hari, awak sumbayang je. Sakali, awak kecekan ka Tuhan. Tuhan tu kan ndak pakak di ungku doh mah. Awak sadang sibuk ni Tuhan, nak sumbayang siang iko sakali kini je awak bueknyo. Sambia makan tangah hari. Sambia makan tangah hari je sumbayang je, basambia lo tu. Nak sumbayang malam agak tu lo. Awak sakali lo je Tuhan. Tahu Tuhan mau tahu nyo mau nasib ambo. Ambo sadang payah kini. Ambo ka minantu gai. Ah, ko yo baa ka baa ko Tuhan nan awak yo sakali siang sakali malam ajo sumbayangnyo. Tu agak cek Tuhan, ah, buek lah, ko tikau lah. Agak tu cek Tuhan. Antiang awak tu. Nah, lai limo kali sayo samalam babuek, eh? Barati tabuek lo rukun Islam nan kaduo dalam sumbayang tu mande. Lai picayo awak ko? Awak lo dipagalakan, eh. Lah, lah duo ko. Di nan sumbayang limo samalam ko nan isi kaji kini ko. Wah, batanyo ko ngku, baa ko limo kali nan ko, ko ciek pagi, ciek malam je, baa? Buliah. Ndak sumbayang je buliah je nyo, awak malai ko banti, sumbayang banti lah. Pi awak ndak tahu kenapo limo kali nah. Oh, mangko kalimo tu di ungku, manggih kalimo lo uweh di ungku tu. Duyan limo lo, tu jawab tantahai namonyo tu. Isi apa? Baa mangko subuah, luhua, asa, magarik, isya ko, isi sumbayang ko zikrullah. Bara isi sumbayang ampek nah, iman, Islam, tauhid, makrifatullah. Iman, Islam, tauhid, dan makrifat tu kan mangana Allah. Makrifat tu, arafat tu ti mangana. Jadi, baa mangko limo kali subuah sumbayang. Lagak ka lupo lo, beko luhua jam 12 ko lah, sakian lamo. Dek lamo jarak e, diadoan sumbayang sunaik duha jam 9. Lai pernah awak sumbayang duha? Wadduha wallaili iza saja, ma wadda'aka rabbuka wa ma qala, walal akhiratu khairul laka minal ula. Ula tu ndak ula si patin dulu tu. Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda, alam yajidka yatiman awa, wa wajadaka lam fahada, wajadaka ailan faghna, fa ammal yatima fala taqhar, wa amma sa'ila fala, wa amma bi ni'mati rabbika. Ah, tu dek lamo jarak e, diagiah Tuhan sumbayang sunaik antaro e. Isya jo subuah jauah lo ko. Diagiah lo di sinan sumbayang sunaik tahajud. Iyo doh? Lai ado awak babuek doh? Ah, ini rahasianya. Urang yang mendirikan solat itu urang yang beragama. Lah bara tabuek dalam sumbayang? Nan partamo sahadaik. Nan kaduo sumbayang lai tabuek? Lai mah awak sumbayang mah. Nan katigo rukun Islam apo? Berpuasa. Lai awak puaso sadang sumbayang? Sia nan indak puaso nan sumbayang tu tunjuak tangan. Ado kacang goreng sakali kalamari mo tasangkuik siko ciek ah. Ah, lidah ko kan jahek. Allahu Akbar. Kaingkin jo pangana. Iyo, ndeh. Ah, kalua ciek. Kacang goreng lah tigo ari tu lah sadang elok raso itu. Iyo bana lah harun bana randang itu. Lah tigo ari tak tigo. Pasti tando harum ado. Kalua lah di duo. Apo indak? Ah, indak, indak lah santiang waktu. Ah, kacang goreng tadi kalua. Buliah dimakan. Awak sadang sumbayang, tu kalua kacang goreng, dek kacang goreng nyo harun. Ah. Ah, tu didaguik je ado tu. Kok ka dimakan juo kalua dulu atang siko. Ah, sudah. Assalamualaikum warahmatullahi. Ah, biak akal ya. Yo kok ka makan juo ye. Kok ka makan juo. Tapi kok ndak ka makan doh, campak je lah. Batal sumbayang, artinyo kito puaso. Labiah parah lo puaso, puaso Ramadan lai. Ndak makan jo ditahan doh, ndak minum jo ditahan doh. Sagalo alah, eh. Kalau sadang puaso, awak diimbau urang lai bunyi, wak. Di ma ni? Ko pasa, apo kamba? Kalau awak sadang puaso. Tapi kalau sadang sumbayang, puaso awak bisa diimbau? Manga urang maimbau, malaikat mauik je maimbau, tu ancua lai dah. Malaikat mauik tibo dalam sumbayang, oh, cabuik lai, anu yo itu. Ndak ado jauah. Yo, malaikat mauik lah pernah sobok dalam sakolah, eh? Alun. Pingin awak basobok? Iyo. Ingin awak sobok malaikat mauik? Indak. Ah, takuik je lah tu. Jo umi-umi takuik indak. Lah, ulang liak. Lah bara tu, Tuanku, sahadaik tabuek dalam sumbayang. Sumbayang tabuek dalam sumbayang. Puaso tabuek lo dalam sumbayang. Nan kaampek lai, apo? Zakaik. Lai bazakaik dalam sumbayang? Ndak tahu awak ndak? Zakaik tu makna mangangko mansucikan, mambarasiahkan, mambuangkan nan indak barasiah, kotor. Lai awak buangan najis? Lai awak nawaitul istinja, ah? Lai nawaitu rafal hadasi? Itu makna berzakat dalam sumbayang. Ndak sah sumbayang kalau ndak dibuangan sagalo nan buruak. Barasiahkan jiwa, barasiahkan hati, barasiahkan tubuah, barasiah tampaik, barasiah pakaian, barasiah hati, barasiah hadas kecil, barasiah hadas besar, baru buliah sumbayang. Jan cubo sumbayang lapiak ndak barasiah. Anak sudah tacirik tigo kali sinan, bapuih-apuih nyo sabuiknyo. Sabuik apuih. Iyo, babaun sanek tu ndak ado cirik anak awak je mah. Aduh, lo mano santiang, cirik anak awak je ngko mangan, ah, itu. Ndak ado, kalau lu tu, ndak sudah tacirik, manga cebok nah, cilamo je. Iyo, ndak ado, nyo ndak do bernajis. Kalau tiok juo aia, tiok cebok je, tiok nyo itu takantuik je, bilo kan sudah, bak, capek lah, awak lu kalua lah ya. Tiok sumbayang, tiok tacirik. Nah, jadi kalau cebok tu ndeh, bilo nyo buang air kecil, Bilo nyo buang aia basa, wajib nawaitul istinja minal ghaiti wal bauli. Pi kalau ndak ado sinan tajadi sumbayang, untuak apo nak basuah? Habih nan pangguih awak jadi basuah taruih, ya. Iyo, mukasuik di mandai tu mandai. Mukasuik mungkin nyo ndak ado bernajis. Nyo ndak ado sudah buang aia gadang. Ndak ado sudah buang air kecil. Mati dalam barasiah pelepasannyo baru. Ndak baa doh. Landeh? Ade. Iyo, nan basuci tu urang sudah buang aia kecil, sudah buang aia besar. Kalau tiok manjawek aia awak ka sungai tu, malu kamu ka sungai taruih je awak. Sudah sungai sawah, sungai tu mari, sungai tu liak. Ah, tacirik lo nek senek. Iyo, tapi lambau Jawo, den, bana barati ko bangih lo nek ka sungai. Kalau ndak ado najis, apo nan ka disucian? Nah. Lah jelas. Lah jalai. Tapi kalau sudah buang ka sungai, buang aia kecil, baul dan gaid, kalau sudah mado, ayo wajib. Lakak sudah lai. Oke, dunsanak ambo yang menghormati. Ko awak sudah makan sate ko. Ah. Makan sate ndak najis sudah, bantuak ko. Awak sudah makan sate wajib suci ndak? Awak sudah kantuik ko, takantuik juo ndak wajib suci. Kecuali kantuik tu mambawa kuah sate sakenek. Ah, tu iyo tu. Matang piek. Ah. Masak alia baa raso e ko. Ah, tu iyo wajib tu. Sadang makan sate ndak baa doh. Sate tu barasiah tu nyo. Janiah tu nyo tu. Halal. Lamak, kebanggaan masakan Piaman. Banyak sate nak di mana-mana, sate Piaman. Kalau paling lamak, di Medan, di Pekanbaru, di Binjai, di Jakarta, di Malaysia, macam liak. Ah, sate Piaman ko lamak. Sate Padang dan deh pulo sate Piaman. Manga jauah nak ka Padang lala. Lah, terakhir lai, wah, waktu kito lah habis. Ah, alun ajo deh, deh ko. Awak lah jari. Alun deh. Lah jaleh dan deh. Kalau ko awak ndak ado ka sungai, ndak ado tacirik doh, buliah awak basuci, buliah. Kalau was-was ati awak, ya, antah kalau lamo na jak pagi, alah batang pieh lah, sagalo macam. Awak lah no. Kalau paluah ko, paluah ndak baa. Model katiak awak, paluah lah basah. Ah, tu ndak najis. Keringat itu tidak tergolong najis, boleh dibawa solat. Nah, berarti zakat dalam sumbayang lah mambarasiahkan hadas dan terakhir, rukun Islam itu adalah naik haji ke lai wak naik haji dalam sumbayang. Apo haji dalam sumbayang ko? Haji tu bagi yang mampu, mahadok kiblat, mustaqbalal kiblat, menghadap kiblat bagi yang kama kiblat rumah awak, ingkin apo ka ingkin? Ah, lai ingkin. Cubo ko ingkin rumah awak. Ah, berarti induak dunsanak ambo di mana saja anda berada, siapo nan sumbayang, terlaksana rukun Islam ko kalimo-limo dinyo. Sia nan indak sumbayang, mangko abih rukun Islam kalimo-limo dinyo. Jan diajak-ajak jo, baiyo lai. Katie je lah. Baa ndak diimbau-imbau awak dek si anu tu lai, ajo dek ndak sumbayang. Urang ndak sumbayang ko ndak barasiah. Urang ndak sumbayang ko urang pasiak. Urang pasiak ko ndak buliah jadi saksi, ndak buliah kecek didanga. Kalau paralu pandapek e jan dibuek lah, padia e lah, eh. Nyo kan laki wak, kodek laki wak je lah. Kau baa kini ndak ko anu-anu den lai, karano dek wak ajo ndak sumbayang. Urang ndak sumbayang ko dek ajo ndak, kecek Abdul Somad manuruik hadis Rasulullah, sia nan lalok jangan urang ndak solat, samo lalok jo babi dek ajo mah. Awak lah talonsong lalok jo babi salamo ko jo. Lai baa dek ajo tu. Ah, kok galak jo nyo, ayo ndak ado kapalo baja tu. Dan walaupun ndak sumbayang, dan di kau kan lai baganak je kau dek den je mah kecek, eh. Ancak lo jawab eh, dia. Nah, mayang bana, eh, kau den je. Banyak lai anak den, anak kau pado urang nan sumbayang tu je. Nu nan sumbayang nan tigo anaknyo. Wadah nan sumbayang lah 17 anak den di kau. Jawab, oh iyo tu, jawab babi banyak lo anak, eh. 13. Angko sial 13 je awak, angko 13 tu angko nan paliang kiramaik dek awak tu. Ado urang lain ndak, angko sial, sabab babi tu susu e 12. Anak e 13, anak ciek iko kama pi manyusu e. Ah, tu mako angko sial dek urang-urang tu. Ado awak ndak, nan 13 tu ancak dek awak tu. Nan ganjia-ganjia tu ancak dek awak. Rukun sumbayang awak yo 13? Lah, kini kito simpulkan. Artinya, hadis Rasulullah, "Man aqamaha faqad aqamaddin, wa man tarakaha faqad adamaddin," adalah orang yang salat terlaksana rukun Islam kalimo limo. Urang nan indak sumbayang, barati abih rukun Islam kalimo-limo. Jelas? Mako tinggal kaji awak lai maisi sumbayang. Supayo sanang tu bisa sumbayang tu mambaok ketenangan batin, sajuak. Salamo ko awak bakingin anak awak lai sanang ati awak. Bado lamo sanang lai, sanang laki mati deh. Sabanta nyendek, wakatu manimo 2 juta. Iyo, ka pai amak ziarah ka Aceh samo Buya Sako. Iyo. Ah, ko pitih 2 juta mak ongkoi, awak kinan tu lanjo mak motoi, ongkoi motoi, sudah motoi. Ka sanang ati kan? Tapi sabanta wakatu manimo itu, barati indak abadi. Manyabik padi, masak padi awak, dapek padi 800 sukek, lai sanang ati? Sawakatu sudah manyabik, panen tambak udang awak, lai sanang ati? Wakatu sudah panen. Tapi kalau jo Allah, sanang hati salamo-lamo e. Ma Allah, sarato Allah. Baa caro e mangko awak sarato Allah ngko? Ah, itulah nan dicari beko. Itu nan didanga kaji dek guru awak. Sebatas kito lai yakin ka guru, sebatas itulah kito mandapekkan barakaik guru. Sebatas kito ndak yakin ka guru, mako kaji kito akan hilang lanyap. Banyak urang nan ndak mau ngaji, adalah mangaji dulu. Jo ungku anu, ungku anu, ungku anu, lah iyo ungku anu tadi, ungku anu lah anu. Adalah anu dulu mau sakali anu, ada anu, kali ada anu lah, anu, anu taruih. Ada kalau anu ko ada anu aja lai. Iyo, nah iko lah santiang saudara ko, nan anu tu nan dianuan. Ko lah anu saudara aja ko. Alah, jadi mudah-mudahan dari anu dengan anu sampai ka anu. Salamo-lamo awak anu. Makasuik dari Allah dengan Allah, salamo-lamo kito dengan la ilaha. Sebagaimana sabuik dek tuanku tadi, "Man kana akhiru kalam bi kalimatin la ilaha illallah, dakhalal jannah." Barang siapo nan akhir kalimahnyo la ilaha illallah atau Allah, mako masuak ka saru. Wak aja-aja je kini 70.000 wak zikir sudah bakurah, iyo kan? Sudah kurah 70.000, dah agiah batu tujuah ka Buya, pamutuih itu nan kurang tujuah, la ilaha. Ulang baliak, la ilaha. Mohon maaf, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.